بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربي اشرح لي صدري ويسر الأمر وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظيم. Kwezi watukufu wa Islamu wa Komoro, kwezi wandu zangu wambajini, kwezi wakaribu nami wambajini ya jua lohutwa, kwezi mji mtukufu nazaliwa na lelesheha dembeni mabeja, kwezi mji mtukufu na lola kaondi honlalao emakati ni zambao yanu tsujini ngome, rehema na amani nazi mwendeleni. Kama kawaida si ufanya mna introduction mtiti haumeshelezani au kaya karja javanu jerma mbeni za nyumeni shari javanu ha nzia nzima bahi hahe aya ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yarambia ya ukaya na mweshelezane bahoshelezana zohunufaisha wanadamu ikaondu wa amini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwezi watukufu keijajoka yoma jisa oskwale wenu ulihorika ushelewa na usiku uwinji wa wanadamu wakahuona hama usiku wa mafiti shawalakini si wanadamu ikaonga rifanyao siasa oskwale wenu rikahulinda rijerione ndongozi nji rijerishi ndongozi nji ukaya haina mwanadamu mfanya siasa ikahaishia usiku hama leo inu uvumbulwa yeu handalie mashishio ya heya jianjie hindu handalia yankilia heje njie hindu handalia shefu bashahe shijeshi njie hindu hezi taratibu hizo usikwale wenu unusi kuikao ukauhabiliwa ya ukaya giladhimu wanadamu wende waombe dua wandu wende waombe dua waombeye fundi watu raisi mzamani Muhammad Sambi ebenge hezi taratibu hizo zonti pia ikaulazimu wandu hamanda siri re matso ho mahalani pia ili rishinderi parise ezala wanahindini haruma umunano wakaya oskwale wenu wa hoa Komori wanti pia ho jimlifu wa hoa Komori washinda waonana rijue ezala wanahindini ezambwa hindini ezahambishiha ezidungunzia ekazjadunganzia eyo ndi namna lazima zifanyishie eyo tinde namna lazima zifanyishie shawalakini hizi taratibu zonti pia wandu zilindia ziviri zifanyishia nge wakati ula wandu wajuhunda zahamba ebenge usule suala lenu gamsikitiho toujours au kaya njaparo mbeliani uzade no yoti fotia hangu ngamjo zidi hunisamihi mana tijuhanza ujavanu njeni wakati nibalie uzade njeni mwambieni sha ibahati ngiombi haina wakati na javanu ngamsumbeliani msiba iyo denamne nti ilio ilanti ila namna ikao ndo ilio yabo haina mwenzankili lazima ya hisi ya ukaya kweli ngasi haruma uziro haruma nti hatu ya ukaya haina wakati wa usiku wa hasha shanga batungo ujihiri nziro rahana zila ikaondi zuandu wakauzifikiri sibahi zila niko ujavanu tsamba basi yoto jai pari hani ya exactement ngaitungo urudi irejeza zila na hamba ya ukaya asumani azali woye hama ubatama tizamba vanu tiparumambia ni vanu aruma video tsambie tikaurongoza wanama wamba ya ukayangu waona opposition parce que mimi ntina opposition mimi ngamina resistance shatika hurongozo wanama wamba waona opposition wajifahamishe sababu ya ukaya zitaratibu za asumani azali woye hama ubwatama yujovoleza hinamna inu wandu wafikiri ukabalabahi kabatsindongozi nziro ezadunga bala handisa hurenda zinai sha eze nziro zilio soni mwangu hindi dabyaka hata mpaka ndahavasa tinde mazuki wangu tinduwa baba hangu tinde mabani hangu kabati wendo hata haelewa wendo sikitifu mimi nlono vanu tindizwa sumani yafanyao dabyaka hata mpaka ndahavasa
kapati mbaba hangu wa siasa, kapati bani hangu wa siasa, kapati mwanashe wangu wa siasa, kapati mwana hangu wa siasa, wendo hata haelewa shakweli wandu watokazana hena mnainu ani hama magonzi yatendezi wa hena mnainu yendo sisi wa barini egar juhamba je nyinyi wanyi ngamjo jeleza je mwanadamu yambwa hari hahabili voti hizo ndizo si wasayara zamba yaziao wanadamu watitanganyi hewa hadisi iyo mwanadamu ngujoka ujeleza je haina mwanadamu mwenzankili ufanyo siasa uelewe fasiri ya siasa vanu bahia siasa beti na mabujilio iyo ihe yandau na risupose ukawala kwa jaka onda onde wasome dua chaka onda onde wafanye siasa uwelo problem na mabanga bo election izo ndizo mimi nanzo nlojuma ani nlomhara no wana ma rowatiti rowahuru wa baba watu sana waelewa ze kweli ya ukaya avanu kaiti ya ulufanya matataliano yakanga ranzori ndera wane yenkodo na rendera wane sharti sudotsa hawa na termo wa ukayanga ribira ubavunija uno c'est un combat c'est une guerre yabo ketulazimu ridoji latiza wakati ikeka ripanga ye guerre mana yabo deja bo sisi ngarijishindao d'avance yabo ngarijishindao d'avance bwatukufu ngasi haruma geri halafunga ranzori dotsatsaza ridotsa hawa na ndrongo watiti rebirilia bavuni rejitsambaza rejilapiza rejibonea na wala wanadamu wekazana wefanye mbwanea hao watu sisidahi rijihundenga simihono miruvu karitwenda usoni karitwenda dingoni iyo hatwari mimi izo ndezinisikitisa shabanu mimi ntina hata mba problemu ya azali ukantindo mkalukuile tena iho mimi tindi hon liyo paske mimi tisati jue mwanadamu ngamu mrambuo dwe A a Z wakomori ranzi yamba ukaya yoke tsomwa hararu imakalima ya komori yala ya kweli pala zila tindrabo yoke tsomwa hararu hina mweneza jiri nzuani na mweneza jiri nzuani ngamrengo kalma nalishia leo na ndo tilishia na metra mshinda hamba je suis en joie tishia na mfundi Yunus hamba mimzuani basi izo ndizo nakaucha nambe je suis en joie mimi mzuani mimi mzuani kwezi watukufu garilinda uhindiri eleweze kweli hakika ya Mwenyezi Mungu vanunga bo mwanadamu Islamu mwenzangu kweli mkomori ya joishia zinrongo ikao dizo sule elbak ya zamba haruma ya radio ya Abdalla Abdu Hassani ya husu azali nenzuani ya husu azali na sambi ya jodo kantina revu ya ukayangu anzoe ndi afanye vote ndi na azali non faut arrêter kwezi watukufu il faut arrêter un peu wendo ukababo ndo libando ni Mwenyezi Mungu na kiradhi wendo ukababo bakabati mwanadamu mwenzankili mwanadamu mfanya siasa ya joishia makalma ya mzee Sule Elbaki ya zamba ya mbilwani azali ya mnikale jawabu bo sambia kayamruma le jawabu ya mnika nizo mzee Sule Elbaki ya mbilwani azali ya uhusuo ukutuzi wa hezi siwa halafu ya juja ya kenti ya doji hadaya ya jirende mna mwana mtiti mbahindu mtiti ituna hata amana ituna hata ankli ya ukayangu endo ya do fikiri kagujuka wenda haruma voti daina azali basi yezinsikitishao vanura nzijana tsandiso parisa zinji tsandiso ona zinji tsandiso ishia zinji haringavo wandu wanzo wende wavotewa
wakemara isi waje wafungue sambi. Aibu. Ha. Bade akili ya Mkomori ngio hule. Hari ngabo makandida wajoka wenda harumaze voti. Halafu banu ngopara wandu wende wa voti. Bahari gwajoka uhundra wowo waje wende wafungue sambi. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Maskini zi akili za wako mwana. Tifude. Banu ndo mbabanu kweli hakika zi akili za wanadamu wa Komori zarudia. Wanadamu ikawa sisi wasaya rikahuwa nika esteem. Rido fikiri ya ukaya wanu wanadamu kweli walonamba uwezo ya mbandrongo ya husuye nti. Rijari hundu wanu wanadamu waabudi ya hozitwa za wanadamu. No. Trop c'est trop. Trop c'est trop bwa Komori. Wanama. Tijani mpareni. Wanama. Majweni. Yahuri. Parti Yahuri. Majweni Yahuri. Majweni yanaribarikishe ye Komori. Majweni wahe parti ya SMS. Manati ishaka hafanya parti ya watoto. Deze parti za majweni, deze parti za he majweni. Ngamumparoni kwezi bwana. Ngamumparoni namsikinie nti bwana, namsikinie yenti. Bo waze wahanyu wasa waturuku yenti. Shanyinyi parti ya watoto masungu wazi nti uzinu, masungu haye mizi inu, masungu haye mahainu. Na mtafadhali mnaleshe twani. Mtidunge zendraboza huwa baba hanyu na wachumba hanyu. Shamke wanadamu wa hustehi zendimi zanyu. Na mke wanadamu wa huonisa ya ukakwelinga mtihao mbadili system. Manake na ukiri mwambe ya ukayanga mtihao mbadili system. Mdohu ndi hana fikra zilo partage yerende haruma voti yeritende. Kena ukiri yawe izoti kweli izo ndrabo. Uo uhadazi, uo uhadazi ulono mezuki wanyu, ulono wa baba hanyu. Iladhimu mjideside, mrengenti ya hanyu wa mionoyo mili, bumajweni. Mrirohore sisi wa baba hanyu, wa mahamango mirandaru, rakubali ranzori mdungeni dingoni, rijohumu miliani rifenda sina nyi. Shamsi jemlevi hamkubali mwende mdungu ele dingo la hoa sawabira maudu mlinda orendera wadzihe bai kwa nyindo mjoka utende mfe shasi sodomba zedua kana mtende mridzihe na rife sisi wa baba hanyu mridzie. Halafu wao itike wao ndo wajua mhadayeni hapa saa wadom horani mdoba kisha erende yeritende ngamwendonda huu kama ndunda huu. Samahani nrudi ndejeze bamanzoni sise yetasio ya hangu ike hambwani swafi amanzo ike hambwani. Mwono savira nzwani mwananyasi zola no wananya warengwa zabarindi warengwa kwa jafanya hata mbarogo ituka yonti. Shahari wamba mgataho wende ostadi Misri. Wende wafanye Yasini waombeye sambi dua. Abo basi. Nyinyi makamoroni. Karjamushani za duskuru makawazamba bala. Kamtuona kabala nyinyi ngamtungo ujirenda wanawatiti. Wanawatiti wa ani mbaizamba hindu. Mana mimi habasa ntina udum... Si décrocher hodo mvumbuane madzina. Combien de fois me répéter ou la même chose? Mwende foyer de femmes mkautanganyi hamfanya bunjilio e polisi ibewa arume miji ibewa arumazereji yo ibewa jawu ibewa
Combien de fois vous allez faire le cinéma? Combien de fois vous allez continuer à faire ce cinéma? Badi kweli umaskini tsindu. Umaskini tsindu. Mana ingenga mitajiri njajupa rojaru mazero zoso sio zinu. Sijufanye zitendo. Sijufanye zitendo. Sha maskini. Mwenyezi Mungu andende maskini. Njajusta hamili nibakisha namna inu. Basi mimi sikaufikiri ya ukayaranzi wakati nyinyi mlongazija na nyimlo mwali mwaishi ya ukayo walonzuani waretewa hayi yabo namjiprepare ka usiku usha ngamwendo mafanya ndongozi ndwaji mwambaga mwendo mafanya dala wala yafungwa na yabo mwishi yakata waunga ya sawarengwa wafungwa tena yabo hazeto kandio utodela mwesoma asini badivanu kwezi bwatukufu hususan danyi mwasoma dini ya Uislamu ye Qur'ani yoka mtue juwara hana mtume mafundi wa dini watukufu na nyi wababa hatu mwasomisiwa ye dini hele dingo ye Qur'ani hiyo nyinyi kamtui juwara hana mtume haukawonde yanikilwa ya kaujayari somese wonde fundi wa he Qur'ani mtume ya wenge Qur'ani ikautosha kadajo wana ijihadi engeye Qur'ani ijotosha baikebahi kadajo wana ijihadi na yabo ti ukayaye Qur'ani kejajoka ishindi itosho zila pia ila Mwenyezi Mungu akahanza ya nike mtume ya jeri somese ya ukayavanu ngabo wakati mwanadamu ye ujo utowafidi ya zemaliza hene zemvu za hene roho yahe hamabukoze aya hizo ngizo harume Qur'ani mriatoweze maliza he ne zemvu za he ya wanilie uwatwani wahe ya wanilie ye dini yahe ya wanilie zi haki zahe mruya zitowe yabo Mwenyezi Mungu atujua yafanye ukaya aya ya Qur'ani ikahuisomo bahi ambie mtume katusoma aya ya Qur'ani tainu yabo bahi wanadamu wao pia wajuhu hufa wajuhu sisa wajuweza no hambe harumaze exame harumemi ezendongo zonti pia harumaze taratibu zonti pia yamlauze ikakweli yeye mwanadamu waelewa Mwenyezi Mungu kwezi watukufu wa Komori unumsiba warihunda mono ezavira ngazija mwishia ze duskuru zafanywa ngazija mwishia yafanywa ni Mzimba ni yafanywa ni wada Mdwamado ola wa mwanzishi jimla nsujua vale uparondobi madina ya hao habasanga tsungu mtawa haruma ye esprit parce que j'en ai marre zilemewa no wanadamu wanu baruani halafu iyo mimi nsuhelewa ipanu mimi iyo mimi nsuhelewa ngaritsa hawori ani ribihanyi ritoweze kweli rizite harumwa ndrabo oliye ya ukaharumaze kweli Mwenyezi Mungu ya risaidie harumaze kweli halafu ngarizibadili urizifanya ndrabo yabanga mjoka uhunda ikibalaje bwanadamu ebanu ngarjoka uhunda ikibalaje
bali bani yoke tuzia siasa eka siasa ya hurenda njema eka dunwa ya kufanya siasa wandu warende njema yoke tuzilihana harume uislamu yobono bahana kanzani waswili sanariena vari mdamba kabanu wandu kwa tufanya siasa si ngarifanya o siasa parce que ngarita hao mwanadamu yafungwa ha siasa yapuliliwa wei mwanadamu yafungwa ha siasa wei ti mwanadamu yarenda itendo arendura ombedua shila itendo ikaundi sho ya shirenda wandu wende hata washidi waze yafupuliliwa sho yi mwanadamu yafungwa ha siasa yapo hiyo ti aibu ekarenderi fanya siasa rihunde namna iliri mlibere yapo hiyo ti aibu harume dini haukaye dini ya hosilamu inu siasa c'est de la politique halafu mwisha ya difference mwisha funde Yunus hunu pare oui parce que ilande siasa ya lazima irumilo avala ndiyo mwishe makalma ya funde Yunus ya mifano ya funde Yunus oui ekawandu waswili ubahanu hama davala wanrudi sa zero hoza ho wanadamu wandu wapara kisiasa iso ndizo haina wakati na jabanu nsohelewa wandu wa siasa je je ne comprends rien du tout ngasi haruma nkodo ngasi juma utoremwa ngari hundrobe hatiri tsanganya wandu halafu ngari nyanya rao ye makalma ya utowa iliri excite wala wandu wanjie haruma ye bana yabo gochuka unjie haruma ye bana je eka mtodo wa paramweda mweboleza basi maskini la ilaha illa Allah muishia ye mwanadamu ya subuti ya rongowa ye uparwa mzee Adamu mdu hazam fikiri bala ngena 80 ans mzee Adamu eka mdunguze ndongoza vira welele bunjilo la salahisa bahi mzee Adamu hakaizizwa zemekero hamba kabati voti mzee Adamu dia subuti ya rongo ya raji chawati pia olangu tovira hula olabiri hula hata kabati hata mru ya ruhavala yaelewa yajua esha wabihavala hindini esha watoa bala hindi itonda abo yakanga sinaze ideho hitwani ya ukayabo mbelo kanga bondo basomwa Yasini sambi ya ombele wadua sheika deze diskuru kabati mbandongo mdia elewa bala hata mkachaelewa hata mbarongo ituka yonti parce que izo mzimba ya jaza babala izo ndizo fahami ya tozamba juzi na javana jana mwambiani ya ukaze ndongoza fanywa sambi pia kabati ndongoza fanywa za sharia oui on le sait yondi manaramba ilazimu ya puliliwa yabo hani wakatire toka juma utotanganya haramba za kalima hizo ihazie toka ndio kabati hatamba akte itoka yanti Shanar todo tangani haramba ukaya sambika jafungwa haki. Sambika jafungwa haki. Yabo mdu yatufungwa haki lazima yafungulwa namnaje? Lazima yafungulwa hanzia za haki. Kitu tawandu walinde sharia. Dizo nyinyi boma politisia mtohelewa. Mdungwamba ukayanga mwenda mais c'est normal ngamondo maone azali parce que azali shonde sharia shanyu. Halafu haba hamlemewa parce que mrambu wa ukaya hizo tinongozi jomkinishia. Yenusi hanyu habahangwa mbokaya na ngarjo henda haruma voti wakati ule kamri voti sisi ndio tukaonda ndera funguwe sambi trop c'est trop kwezi watukufu mwishia hizo barua ni hamba vanu mimi timambiane ukavanu risarinji haruma nkodo one anger ewanzo yake harume ger yelazimu yabaki harume ger yeututsa haya ke harume ger ujujua kwenda sahi hamomo
hamumu kabatsi hatamba tambo itoka yonti vanu wandu wazaliwa wasawajira upande yawe utsutsa haya ke haruma ya kubali ya ukaya azali ha declarer guerre ha déclencher guerre harumenti yawe lazimu vatu rijipange riwane naye sha ngamumre jozoni le suala nyinyi wandu ikao ngamfanya uze intervention ya ukaya na rende haruma vuti muishia njakanza ni wavumbwe madzina sha muishia ye mrabaje ye mrongowaji ye mkalimani de mkalimani muishia ye mkalimani wa Hefron izo ya jaya hamba haruma zerozo sosio mrudi muishia ye mwanzishi jimla wa Hefron izo ya hamba leo mrudi muishia mzee wa hatu Shaheri ben Mesed Masondi izo ya hamba vanunga mwele wao izo mimi ndungo mwambiani hano tafadhali ba kungumanyo sinde namna ino kawa ndungo ona kungumanyo basi ngawandungo wendao haruma rezo sosio wandungo ndu watsanganye wandu tsanganye magora watsanganye magora ye makalma ya kamadzima ye diskuru ikanzima parce que vanu si wandu si mndu mzima yaboke na ukiri ye furongi ngio Paris ngwatsanganyi hao ye furongi ngazi jangwa tsanganyi hao ye furongi nzuwani ngwatsanganyi hao ye furongi mwali ngwatsanganyi hao haini wandu wakane diskuru ya mbali yo kitoto yo ngetungo wonisa wanadamu wapaondeo yo ngetungo wonisa wanadamu ikao kwa tufikiri ndongo hata kwa tufikiri hata ndongo bazima vanu timambia nikabanu hoja vanu mimi nsuja vanu nje ni wasu ni msomeseni ngamjo nsomeso wana hangu ngamjo ni tahadharishe wana hangu mjo vanu mje mwambia zendabo muwafanyilie sinema watijoelewa ya ukaya politiki inude namna iko fanyiwa non ce n'est pas vrai. Ce n'est pas vrai. Politique yoke fanywa namna hiyo. Politique wanduka harumali nyinzima, wanduka na makalima mazima, ya vocabulaire yokanzima, ya mode ordre du jour yokanzima. C'est trop bien les amis, j'ai une Switch pique-nique. Moussa, tu peux te calmer un peu là s'il te plaît. Yo de kufanya politiki. Politiki yoke kiri. Rabanga si harma ngasi grupu ye grupu inu ngari rwalia nao yabo ye modordro yo kanzima shaka mna ujwa mwende iho mwende mwambeza hanyu walo hunu wambeza hao walo nzuwani wambeza hao walo mwali wambeza hao yabo si maraiya rabanga sinda nyi yabo garcho dunga ndazi dizo shaheria hamba dizo ye mkalimani wa hanyu hamba dizo ye manzishi jimla wa hanyu hamba yaba sisi zoro tukaudungandazi iyo nde maana mimi namba ukaya nyinyi wananyasi mtu haruma parti na nanyi parti za kirevolution mabanga mtsahau revolution ranzinde parti ya SMS ranzinde parti ya naribarikisha Komori ranzinde parti ya Huri ranzinde parti ngabole na parti zindwa jina ntu uzijwe madzina sha parti za wana zijana basi namkubali namtafadhali ngari mumiaoni si wa baba hanyu mazuki wanyu rajwanzariko modingoni mwanyu mdeside mrambieze kweli na mdeside yelinyi mwadunga enda hii emania zevoti ngizo mwade hindi bwa Komori nyinyi mlo yabo mwambilo akazevoti gazoka ukamwade hindi kabati mdu ujuo yabo omwisi zevoti zambilo akazoka ukaya Desembre na mwazi Septembre, Octobre, Novembre 3 mois
Septembre, octobre, novembre. Ekakwelize voting zo December. Ngawamba janvier. Bon, tujua janvier ndeza hema gouverneur. Nsujua gajuka utanganywa janvier zonte pia. Na suppose haba harenje Zimbabwe janvier. Zo 4 mois. Septembre, octobre, novembre, décembre. Aboka tuwa zo mwizize voting joka ufanywa. Shabari bakisha 4 mois. Mwanzishi jimla wa parti. Mwanzishi jimla wa kungumanyo. Huja hamba hata mpaka nda haba haka mja decide. Yabo mbwana nga muifanya upande ndao. Kwezi watukufu mlu yabo mundunga. Pano mihanza nike muishezo ya hamba hata habasa kwa ja decide. C'est-à-dire yabo hata habasa kwa tina upande wafanya mbwana. Kwa tufanya mbwana upande undwa jina ya ukayangari fikira nyindwa je utowazali kwa tufanya mbwana ya fikira ya ukayangari nda uharuma voti. Kwa tina upande yabo hata wa ufikiria o. Parce que kwa tina upande walio. Ibanu nyinyinga mwele wao makalima ya wanadamu wanu. Uwe mrutina upande ulio raha wa shimia. Yabo kutina fikira za ufikiria ula upande ulio. Yabo ujo ufikiria je. Na ura hakuja decide ka ula zilandi zo hulandi hoanzo ufanye mbwana. Ika udecide ka mbwana ngo ifanye upande wa ukaya kartuta havoti. Yabo ujoko hazini. Ika udecide ka mbwana ngo ifanye hunu kangaranza voti. Yabo ujoko hazini hawandalia zila voti. Shabo kuti hunu. Yabo huritieru kuni ritso bakisha ina mnaini. Karti hunu. Ebanu ngamwele wao nyi wanama niko humwanzani ridungo hadi sinadi. Ebanu nyinyi wanama riko hadi sinadi. Wahembwana wahe daula ya haki yinu rabanga ritsahau daula ya haki. Mwishiao nyinyi wanyi surtout ndanyi mdungo hamba ukaya banu karna ujuari renti shazividi karna ujuari mrenti zeyende haruma voti tena hayeche zinu mzipanda huu bando baba hanu sisi ritso mwelewani ebanu zinu mzipanda huu namrambi yo mahalani mazipua emana ye mkalimani ye mrambando Shaher Ben Said Masoudi hamba bati voti ye mwanzishi jimla baruani hamba kwa tihunu raha kwa jade sidendongo ye mkalimani hamba yeye hajuhanza wanu wende haruma voti eba nuzinu nyinyi mzipuandahu ani iyo de ila idungo hamba huminya mbwana parce que yabo yo buzz ya jaya vuriziwa sur scène halafu ipartage wanadamu ziankili sisi rabirambabe haruma matengezo ya kipolitiki ani yote mwikao wanubalia waje waivuriza lazima rimwelezeni wakomwe rimwelewe kama sisi on n'est pas là pour le vide izo yonde mipango wanroko upanga haruma ze parti ekanga sina sujet ngaranzo ike en action ido komantewa yonde namna wanroko ufanya yabo sujet amadi yonga muibe hao je komantewa hata nsunda hii no wakati usauisa yonde mana sisi wasaya ramba ukaya zendongo zinu umakane fikra ya ukanga mjoka mwambara nzi hale halafu wanadamu wakaharuma wotwalia na mnaji wandu tukafanya shanyi wandu tsanyi mdona 4 mois hata mpaka nda habasa kamjarenga decision yo hatwari halafu ngabo wanadamu waju na ya ukaya inu betizi no inu tibetizi c'est dit sérieux gelatimu wazi watu wanu riwalamu mbabi parce que yonde lirambilwa ambloka yanga mu bumana ngamhulelo uche unlele ba mwana yelelo ayeulela mndu waze watu warilele watiashio ni risomo yaboka urisoma ribuhembabi zankili manage joja wakati zankili zao gazopuza ekangwa jo kubali parce que yonde eli mimi ngamkubali
mimi hwambio wahango wana kabanu ngejwenda wakati yankili hata mihuzanzia hata tizanzia ukagejwenda wakati ya makalima wayo mtina ujodo yatekeleza sha mtidoni hafilisha mtidoni rama hiyo na mdoni eleza bayo ndeheli banyu nyinyi kumaka watiti ndeheli hiyo tiwaeleza ndongozi tizanzia tipiblie tizanzia oui parce que izo ndeze kweli gejwenda wakati yankili yangu gejopunguza yabonga mjokubali ya ukayatiza ya wana tiwalele wo wandu waunilela waunabia kabombaba enzia wabira yoyo tsinde njema enamna uje exprimer ukutuje exprimer kairi uzie bahama kutushinda wa refleshise c'est normal halafu sisi zabarindini nusu ya hatu rilo wakaidi ritotsa harikubali kabanu mwanadamu yankilia yayo ubunguza mjo wasuli daraja yankili ibunguza ila namna mdeka udofikiri hale tinde namna mdofikiri wabasa mdujo fikiri haba bantu bafubi swafi izo pia risomesi wa molekoli gamina yakini ukahato wasomee dini yeshi arabu wasomisi wazo halafu no sisi no tinde namna hiyo ekamre ndo kezambabahe abo hampwasheo ekamre ndo kezambayehe abo hampwasheo ekamre ndo ekezamzazahe abo hampwasheo yanu malezi ndaya malezi ya komoriano yanu yandahu yanu yalandahu ebanu yanu yalandahu ya malezi ya komoriano malezi ya tungo duhanya ya tungo uhana ze aya za Qur'ani yao malezi kaunga tungo uhana ze aya za Qur'ani fadhakir yo aya ya Qur'ani halafu wewe utineshelezi ba mimi ntutane sheleziziwa yo hatwari kwezi bwa tukufu ebenge ikamuhimu kwezi hamade namna na haba ya ukaya ridungu ezendongo za virale uzonti pia watukufu kwezi na mtafadhali mkubali ya ukaya wa declenche wa guerre giladhimu rikubali riwaneye guerre hauri juse mihono ewe suanga rikubali uriwaneye guerre suanga rijusa oye mihono iso ndizo fundiso inu saya zamba harumale dala la ka Paris kina ukiri haina wakati risukanzi mabire mizi 12 richirende rambe ya ukaya ngarondora ombe sambidu wanabo kajafa ngena muungi yabo ani yabonga wanadamu ikawa ile zondo kwa madizo ani wo uzirenga nai shakwa na uzirenga haruma essence ya kweli sambi lazimu ya waniliwa sambi kati uombe wadua paske ngena muo gudojo ujiombea bane dua ya kweli ye njema ndiyo mdu ya jiombea ye dua ya kweli vaneka Mwenyezi Mungu ambaka uduuni astajibu lakum ani abaka urivumbua sonti pia hamzima ani haina mdu ya muombe vanu huo badua yo ibada wala yabo wewe ngawe haruma ibada na wewe kujihenda wafanyilia mdu she ibada shahe haina mdu lazima yajifanyilie she ibada shahe ntina kuna ujorenge uja unifanyilie she ibada shangu ntina uja nifuni ufanyilie she ibada shao mimi lazima nijifanyilie she ibada shangu yabo hiyo ketuzia sha ibakisha ila taratibu ya ukayaba hainu tisomwe Qur'an tisomwe Yasini leo yeu hundoze fadhila ndo sambi no yeu hundoze fadhila ndo mbaba hangu no yeu hundoze fadhila mzaza hangu no tisomwe Yasini ze fadhila na nzishi wa harumwe Yasini hizo za hangu shayabo mimi lenjoka hoambia Mwenyezi Mungu ukayaze fadhila za hangu zinu ngamzikusudio mru fulani ndi namna ya dua
Yode namna ya huombea mrudua. Dokaya wewe ngoomboye dua wewe wawe mfano ze fadhila ngotsaho Mwenyezi Mungu ya ukaya ze fadhila zaho zila yazinike mru fulani zendeleye mru fulani. Ani hiyo ndio namna ya ukaya mwanadamu yeujua huomba dua. Yapo hiyo beke mtu atoka Sudauni ya hafanya ijo kiri kaisina hata mbatambu itoka yonti. Shabanu yedua ikawe mafundi nyoti pia mrisomesa diyo yeye ya jujiombea au kakabati mru wanzo ujoka humwanza rahana yeye mwinyi kabati mru ujoka humwanza rahana yeye mwinyi yode mane mwanadamu wae ambaka yendo hiyo ndiyo lazima yeye ya jiombe yedua ya kenti yatawasali ye Mwenyezi Mungu wahe yaonise ye Mwenyezi Mungu wahe ya ukaya hasi hominduni ngumsujudio ye Mwenyezi Mungu wahe yeye yajikubali ya ukaya ya Abdullah ye mrumwa wa Mwenyezi Mungu yabono mbaba hanu Mwenyezi Mungu yakuhanza yaone shumbesha ya ukaya shikubali ya ukaya yeye mrumwa hosoni mwa ye mfaume wahe shangondu wa pare mndu aja huombe dua na bo ujojua ukenti ujiombe ila dua iyo ndizo Mwenyezi Mungu yachojibiwa zila ngaritungo ufanya sheila tinde taratibu yekwe njema ya kweli walakini yaweka emafundi watu wa huu wala wazamba yuka problemu womba hari tawa waje wazia wandu watulomba dua no c'est la vérité izo ndeze kweli izo zikahomba ranzi hale timpakanda wanu mafundi watu wa jenyumeni she izo ranzi hale ngabo mafundi wakauzamba she problem doka yawo udu kahawinji kwa jakana pua hata wakaulabwa hata wakausisiwa hata wakahurendwa ndongoza sustahiki shabanu ti ukabanu zenongo zinu ndongoza jaleo zinu longoza ranzi hale ngabo mafundi wakana uwezo wakaurambuwa zenongo zinu ranzi hale she problemu wakawa shashi halafu mjini mrendo raleji ya zambe yo problem amtsamba hotofanya ye dawa huyo hotofanya ye dawa wanadamu hoto juha bola answiri wanjie haruma ya mahalani bwa lauze karata ne madomino wokome ngoni mwami sikauzifanya wandu wanjie haruma ze karata ne madomino wandu walalike wandu walu haruma ze karata ne madomino wawambia ukaya insha Allah ikawa ndungwa swale magharibi ikawa wasawa swale magharibi gabajoka makalima ya dini na imani haruma msihiri fulani ika problem wandu wadoto mbolizizo yeza tawa warirwali ye dini yekanga hununga sima Islamu yeka ngabwandu wa mahalani kamwede tijinda hubi bayondo bwaso dini kamwede tijinda hubi ani ndongo za ujinga hamandizo hizo ndongo ikao zienshikomori hata mpaka ndaharasa yonde maana sisi wasaya ramba kavanu yentiri lelo haruma ujinga maana ndongo zinu pia risibiri rirambua ngarijua wa ujinga wa komori kabati mdu joka ujari hadaya au yarishangaze pasukwe ngariele wao wa ujinga wa komori si wajinga si wajinga sio ndikao karibenzerishi Mwenyezi Mungu yavumbulwa si karibenzera riesheleziziwa si karibenzeri jerambla wakayana mjerendera ravumbue Mwenyezi Mungu yabo ngabo ujinga wazidi yawo halafu yabondo baba nakanza nje nambio wanama ikaura bangari wanawe bwana inukaya gasina 2 ans ritilemewe bo tukufu baba nuzinu 2 ans ndo wanaona azali maana azali harengesha irishino hamvu ranzi 2021 yabo 2022 na 2023 ndo yafanya widi ebongenga muishia nyonti pia zetu skuru zangu za hesomeni inu zonti pia njoka juma ujabane na habili na beukaya sisi wasaya ngasi haruma ya ukaya kabati voti muishia hizo emkalimania hamba nyinyinyo tipia mkaulinda mje muishie ye mwanzishi ya jambe kinyume mkaulinda mje muishie ye raisi ya jambe kinyume kamjawaishia namba rongo itoka yonti leo inu mje muishie ye mwanzishi hizo ya hamba ukarahata mpakanda havasa kwa sina hata mba rongo itoka yonti waifikiri
atampaka daba kwa sina hata manongo ifikiri kwa tujuongo wenda au kwa tujua kwa tuenda ya Mungu fanya bwana na munjibu bwa tukufu ya eske hapo wanadamu wangu wafanya bwana wandu hata hapa sawa watu ujuanda upande ndao vya vaoso hiyo hatwari hiyo dimana sisi wasaya ritujoranti ya jitihadi ya ujabanu rijerimwe shelezi zeni paske mimi ntina uranti urepete le kalmalinu haukaya vanu mnyezi Mungu wakati akaubeha mtume wakati akaubeha mitume paske nde mitume pia kabati mtume ya haja yakahunikilwa ndongo mbili haundraro hatsonikilwa ndongo nzima mitume pia ya siha duniani watonikilwa ndongo nzima waje wado zirepete waje wado zirepete uadilifu ilondele kalma la mitume pia wanikilwa yabo yoti aibu ikati jabana usiku ngamu mrepete oni kalima nzima hata lireleye yoti aibu timpakane ndena tunge ndongo za ndrabo paske hiyo ndi turumpe wanadamu ngwafikiru kabanu mpaka mdatsu jabanu ya jiambe za nyumini no ngotujo hamba zila wizo hafaso nyindwaji ili wanadamu waelewe zendongo paske hizo ndi zendongo za ripuzizia zila ndongo za ripuzizia ritoni zo ndizo ya lazimu rizelewe de zendongo za ripuza ezaripuza ndizo de imani do ujawiri de lebonio de dharau donc zirongo hizo ziripuzizia ngelazimu zirohe harumaze nafsi za moza hatu rabonio ra dharau hizo pia ngelazimu zirohe rirejezeye imani mwanadamu yataheye imani yaoneka hizo za jojibiwa zimuhunde shaya jibiwa zihunde mwananya ezembiza hunde mwananya ya tabiao yeye bahe yasikitie hamande namne mwananya yasikitie hao yode mana namba ukaya ngami metra mshinda je suis enjoine haukaya zendongozi hundao wanzuani zendongozi zirendwao wanzuani ni wangazija zilaka zijaparo hundra wanru silaka zijaparo hundra wanru imana mtuta harambeze kweli hindi imana mtuta harambeze kweli hindi ngamjomba ukaya ngabo wanzuani walo mawaziri dakoro ngabo wanzuani walo mawaziri ikabati wangazija walo mawaziri wangazija kamtubuliwa mwefanya mabunjilio haine baba hanu manzo mfanya mabunjilio kamtsoda mwafanya zabari ndini wanzuani watubuliwa yema prisonier wa hanyu wangazija kwa japuliliwa zabari ndini wanzuani watupuliliwa ema lideri politiki wa hanyu kwa japuliliwa zabari ndini wanzuani watupuliliwa sambia tupuliliwa salamia tupuliliwa non faut arrêter un peu il faut arrêter na mrenzi hudohodo tourner en rond na renzi ho ukweli unu rengeze kweli renzi hodo tourner en rond rirambue ze kweli parce que azali hakayabo hafanya mahasita ho mahafukare ranzi 1999 hata 2006 na mwaze yominga yombe se yomfukare je sais pas na mwaze 99 à 2006 azali hakayabo ehoro hayabo mfanyabo akomori kamjamrawu zabari ndini mwaka humrawu yarengaze mali za daula yaramsema kesi ya daula vidi yatonamba ndongo yafanya esambi hamfungu yakaurenge plasi ya heti sambi hamfungu ya ikililu ya mumwalibo ya jayabo hamfungu. Faut arrêter un peu. Il faut arrêter un peu. Muishia zeku yazifanya pia.
raheja kaya roha rumeyezi ya 2000 ya 2002 ha prepare ze kuzonti pia malheureusement kasija réussi. Halafu haja habahatisha 2016 harejei haja parse occasion wakati ula hatwalia ze taratibu zonti pia hashindi haparisela kile. Halafu nyinyi malidori politiki kamtushinda mama hizi, kamtushinda hata nyinyi wanyi mama hizi izo, hata yeye waye uzamba yeye utoa mifano nikamdomuishia mifano yako uitoa ekahende nguvu zisi wabonze ya ukaya haka haruma yeyezi haroha habakisha haruma uvumzi wa diza haka uroha yetembea kabati mbanzi yakahumuma zilaka zitumwa nesani haya kabala ula ngutumdharauni ngutumonani wanadamu tindu baiza zindu kabu izo ndizo adungo henda yetowe ye mifano haruma zenti zabonze ekahende haparo haruma ze radio ze plateau honda haba hindi yohamba ukaye yeye harumuye yezi yabo hata haroha hende harepose 10 ans kajaka au pouvoir haka ujua yetembea betina tamba sécurité betina tamba problème katina mba indu yakaumuma katina mba rongo yakaumtabisha. Oui, c'est la vérité, parce que Islamu na kafiri wote wandu sawa. Sambi wala Islamu ikililu shila Islamu yabo kwa jojo huudhi au ka Islamu kado udhi mwananya bure wewe mana uzifanyao ndaboko wewe ti Islamu. Mimi ngamina certitude ya ukaya haina mwanadamu yonde Qur'ani ndiye anambia haina mwanadamu ufanyo nyigangi uo haruha harumu Islamu, haina mwanadamu yakaza Mwenyezi Mungu ndrabo uo haruha harumu Islamu. Kafadhalika boko yeye wae nguzambo yengwambo zembia fanya o waye za uroha harumu Islamu yabo wola kati Islamu. Yo mimi sisi wasaya kartuta hamdu yaje ya releze hawiyate releze manaze aya hizo rizisomo harume Qur'ani rizelewa kabati kartuta maelezo ya mndu mrwaji na haina umsaidio zenongo yafanyao haina mndu yato wa roho yabo wakati Islamu yabo nano wanadamu ikaondo wamsaidia wizu yafanyao kwa wati Islamu. Izo kartulinda mndu ya jarambie ukaizo kweli hau izo ndabo izo risomo harume Qur'ani rielewa kabati hata taraddudi kartulinda mndu ya yafanye kritiki hau yatifanya on s'en fout. Mimi ekati njamsirini tiondonga abo mndu ikao nijua uke mruoi ngusaidio azali njajuka nso omsirini na mina etijoro omsirini na swali mahala manwaji ti azali mru usaidio azali mananje njajunda ninafanya swala ya bure swala yangu hiyo ntunda na ile ila mimi ntunda nafanya spori ilanga modo na abudie Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu hanabia kwa ya mwanadamu ya kafiri yekaji uswali kafiri kado swali ya uswali Islamu na kafiri uweka dwanzi hapo uso juu sha kafiri ndezitendwa Islamu ndezitendwa. Izo ndizo nabwa mimi naangalie ni hukumu shatinde zilo rohoni kaye ngwamboka ya rohoni ya ngwamboka ya Islamu izo za hede Mwenyezi Mungu she mimi izo nionao za kikafiri yabo ntina ujua na bewe Islamu. C'est pas vrai, tina ujua hapo mimi mtu jihadaya hama hapo ngami hama nja soma na we mafasiri ya ukayatika unda na some ndizo lokanje nrohe haruma ujinga shati ukanje ni baki ya ukayando dikte wanikiamate mndu arenge yake nikirendwa telecommand ndo command wakafanja ufanja yesheto shangu shirende yankili yangu irende itifanye hazi wenge kwezi watukufu ngamumparoni bwana mwafanyaze parti nyumeni nimwambieni ya ukayana mkema uveri msifanye jema zuki wanyu watso uso watso dingo wakati ula mrivure si waze wa hanyu
ritsahawe daula ya haki rijeri mwangarieni ritsanganyihe rifikirie nsi ya hatu ritsanganyihe rifikirie yensi ya hatu ba Paul Biya harumu 40 ibala haroha katia watabasa 40 za dictature vanu yenziro ndokaya kamtushira mwaramu wa yaukaya vanu ma dictature wa heze ntizindu waji omwengo watungo ufanya zentiza hao vanu ezendongo wombi ikawa wambiloka ngwafanya zentiza hao shayabo ihondi honyinyi wana wakomori mwendo msomo harumaze universite za heze ntizo vanu ngamonao wa ulaba wa wakomori kwa waturambua ya ukaya haruma ya miji izenti hizo ze Cote d'Ivoire hizo neze tijinda hubi zilonema diktatori ihondi ho wana wakomori wendo wasomea haruma za universite za hao na yabonga mwana uze population za hao kwa watukubali ya ukaya bale maraisi yao ngwaruma onro halafu nyinyi mtona hata mbahindo mloni yo wado parana wado amba ukaya azali na mdamba hizo zenjema ne zembi hai quand même trop c'est trop ujinga tide namna hiyo sabo wa Komori sa ujinga uhana limiti ujinga uhana limiti Vanu makisali maisha yako hanza ya bride 3e manda mwaona wana wa Senegal namna wahima wavali wambaka ya no tindo mgwazirendao iho tindo hulo wana wa Komori wenji haruma wana wa Komori wasomao si Senegal wa Komori o wana wa Komori wenji wasomao iho walioti Senegal eo wana wa Komori madiplome walo Komori iho wasomiati Senegal eka mtuona ukaola presida wa hao hanzaya yafanye trichage ya rudia rumbe avjati ya kandidaturi show wana wa Senegal watawa wafe waulowa wafe niyo yatifanya mandayararu na boi hondi homweda umwetsa homsomo no fuarete na mdokubali ya ukavano msomo wa mabuku woti do utahwao shawo mtahwao msomo wa ankli wazitendwa shati diploma ya haruma makaratasi itofaidishana bandongo wanazioni wa Komori vao ngo yabo basi nduka tujua hata emana hao hindini nduka tuelewa hata emana ya wanazioni wa Komori hindi walo Komori nduka tujue emana hindi halafu kwa joja watilwa fikra ya ukaya mnashioni kadofanya politiki hai nyimalaba na mrejei haruma histoire vanu hata wandu wakaenda hata wakawania ze fikra za independence wakama étudiant na muuzise zavira Komori 1968 ya wanazioni wa Komori na muuzise zavira Komori 1968 hata wanazioni wao ijo kirike nusu ya hao ngo harumaze serikali habasa na muuzise mchue mnashioni yeufanya mandamano hadaize haki zahe emana uo nde usomo ya jerumishi henti uo hiyo nde avenir ya maudu yaweka hamba ngondo wasome kutuone enti yaho ketina sharia ketina hata mbarongo itukayo yabo ngondo wasome uje ufanye ngufundu wasome uje ufunde emana hindi emana wondo ya ngondo wasome uje ufanye to kwedi uje ufunde emana hindi kabati sharia kabati msomo wa kweli wa uonise kangabo usomo kabati ununu kabati pare kabati maji
kutina mwenje kabati hata mbahindu wewe uiwo nao ukakweli mbahindu inu isangio bo mnashio ni usomao ibanu mnashio ni abo wongo ndo asome uje ufanye neleze izo ngo ujuka uje ufanye harumenti yaho ikakutina pare neleze izo ngo ujuka uje ufanye harumenti yaho ikakutina maji neleze izo ngo ujuka uje ufanye harumenti yaho ikakutina mwenje neleze izo ngo ujuka uje ufanye harumenti yaho ikakutina hospitali zilona malala au zilona madoktori hai yabo wewe mnashioni ngondo wasome uje ufanye harumanti hamandiyo yabo wewe nde wahandani walazimu uprofite ye okazio uanilie zendongo zinu zikaye parce que wewe raha wakati ule ka hoende usomo hujango jujaunde haruma raha wahundra wabaye hamanda si rambagar jo khimilia riwane zendongori huanilie sisi wandu mratu ngodo mbaka baba nweka tsesa tsende sinjo itandani tifunye mato ebaga jo ubuha hoju hapo tasikena utomba zefia zirengwa ngamibanu juma huanilia wewe kuturambuha wajuha mbaka yano kairinjuhe bana mkono ntizoindi izo dizo namwambia ni bwana nyasi yonde bwana lazima rifanye wanu wadungo ujawa uzisa ukaye option wewe uyo naonda ndiyo do hulamo wana population ranzindo wana zioni ranzinde mafundi ranzi do walimaji ranzindo walozi ranzi wanadamu wonti pia ilazimu walamlwa ranzindo wafanya uzehazi ranzindo watu wafanya zehazi wanadamu pia ilazimu walamlwa warambue ukabanunga una haki zao ya lazimu waziparise kwa tuziparisa na hapo kama simdu joka uje ya wadaidi yekatindao yaweka wafu wote hufaja wandu wa hafa maana hilo ndile kalma ludungo uvumbulwa kartita hapa tu damu yeze damu za hatu ihongizonga zedamu za hatu ihongizonga munge kwesinga rjoda na ukazawanu ritaheze samaha za hatu zentu za mwiso zinu okaya karjojo jibiwa ekarjavanu rje ridomwambiani tanga sharjo jibiwa rje ridomwambiani uzade sha maskini dehelio uyo kama tubadilisha hata marongo dezilambi baada huzidi ngamonao iza jihiros kwa lewenu izoti ndizo sisi wasayara kaulinda ya ukaya holihonde za shele wanzuani shayabo walonga zijana mwali wajouwenesa ya ukayano kartira vene za viranzuani shamono inamna zavira wafanya hamaka wajajihiri nungo wende wanjia usalini washiwara waruditena warohaondi zao kwa murienete alafeza dunga yabo uhunda argument vanuleo karjeka ujarambe politiki alafu mensujue politiki wajoka uyamba nsunda hivi eko siku warengewa un président de la république na un gouverneur wanu numeutea franchement un président de la république et un gouverneur alafu nyinyi kamtufanya bwana za politiki shanga mfanya bwana za usoma Yasini ya ubesha wafu no trop c'est trop wao wafungwa wa politiki wao kwa javiole mwana wao kwa jahiba wao wafungwa hasibabu politiki c'est un ancien président c'est un ancien gouverneur ce sont des politiciens ebenge namtafadhali namrohe marongo dingoyi harume matso ya hanyu marongo na rohe baenge kul huwallahu ahadu youtosha ijoka itoshiza mtume no Mwenyezi Mungu amwambia kaenda wane Mungu amwambia enda wane nyinyi wanyindo mkourambia hafufuliwa mawe hafanjiwa harungwa mafumu harungwa tijindina hata ebenge garchuhedana hu kaizia banu ritaheze samaha zatu kaitsoka rirongwa kalma ikaoli tabishamru ya utinde makusudio ya hatu
shema kusudio ndo hambaze kweli ndizo sisi liko hanza rambi ze kweli rabio wanadamu wa wenji watukaurelewa haba haino amfikirika ngwarelewao amfikiria ukayangwa rambua uze visage za kweli za hatu mananga bwando watukaurerambua ze visage za kweli haba sainu ngondo we rambua ze visage za kweli za hatu manabala sisi rika uvenza rikaanza ritualio wanadamu pia riwangalie zitaratibu swafi nge wakati ularjo gabile mbana banu risari gabile mbana gaga ali muhimu sisi wasayari mwambiani ka haina ujovanu na jambe politiki voilà maana hizo ndizo sisi rijovanu rijerambe politiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.